Ayu, gohlom meuduh inoe. Ha, tapi teutap lôn angkat. Dan lôn juga harapan meunang. Karena lôn kalon lagèe bunoe, duek dewan 81 boh kursi, 29 PA. Sang-sang 29 nyoe teungoh jeuet Aceh. Laén lé peue, mandum rakyat, boh dapil limong, boh dapil laén. Nyoe 81 boh kursi di Banda Aceh. 29 PA nyang di sinoe. Jadi, watèe keupeuntengan rakyat, baik aneuk yatim uroe meumeugah, jalan, meuseujid, ho ka PA, kah lé peugah. Seulaén 29 lé peuet. Nyoe bansa kasar, meunan di kabupaten. Jadi, maka lôn peugah peunteng nyoe. Peunteng neupahami, peunteng nyoe. Target pusat neupacu lokal. Idrop luwa di nyoe target. Nyoe hanco lokal kan. Gadôh Banda Aceh, hana peue neuklik-klik mau lé, ada prang lapan ngon tu hana lé. Nyoe peugah pemahaman tukunan tu. Nyoe tujuan nyan meukat beutôi lah idrop luwa di hana lé, bahwa di sayang profil kan teragam. Ureueng ka bulat kan, secara gasa ka pasar kan, tinggal jaga itu tetap nyoe tu. Kait pemimpin nasional tu. Nova. Walaupun mantong dalam uroe nyoe, seupôt uroe nyoe mantong status PLT. PLT gubernur. Nyoe politik ibu kota. Nah, jadi menurut lôn nyoe penting, tapi pemahaman. Karena mah ilôn degil lôn. Oh, beuteupeue, so beuteupeue sang-sang beban geutanyoe. Sama-sama. Mandum-mandum piléh raya. Ka tak, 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 tak. Meunan sifat nyoe, wah, meukeulon, nyang duek kabupaten. Hana beureh jimpeula. Padahai udah cit program lôn jipo sawa, walaupun belum merata. Nyoe lebih paham lah. Nah, jadi ureueng nyoe mandum lôn mohon maaf atas peue nyang lôn sampaikan nyoe, karena memang lôn selaku anggota dan calon bak seupôt uroe nyoe, lôn peugah haba dengan anggota dan peugah haba dengan calon, lôn sangat mengharapkan dukungan mandum nyang ka hadir. Banda Barô ka lôn duek ngon ureueng nyoe, akan lôn tamong luwa untuk malam lôn.